lucky to be loving you. So lucky to be the one you run to see in the evening when the day is through. I only know Paris, printemps 1986. C'est un dimanche matin. Comme à notre habitude, nous descendons de l'appartement pour faire le marché. Tarama, croissants frais, jambon, thé, fruits, œufs. Nous continuons notre chemin vers le bas de la rue Saint-Georges, tout près du kiosque qui fait l'angle. Nous achetons Le Monde, The Guardian, flânons au pied de Montmartre, remontons les ruelles le long du marché Saint-Pierre et gagnons le Sacré-Cœur. Nous avons la beauté arrogante, celle-là même qui rend les amoureux invincibles. Notre amour nous transcende. J'avais pris l'habitude de mettre ma main à la naissance de tes reins, entre ton jean et ta peau. J'adorais sentir la naissance de tes fesses et le creux de ton dos. Ta peau y était douce. Souvent, je venais poser ma bouche en cet endroit. Je me sentais au centre de toi. Ce matin-là, dans les rues de Paris, nos corps respiraient au rythme du désir assouvi de la nuit. Le cœur léger, la poitrine offerte à deux mains, nous projetions les rêves les plus fous. Nous imaginions créer un centre européen du théâtre reliant l'Allemagne, l'Irlande et la France. Tu me parlais de tes voyages en Allemagne, des stages, des workshops que tu y faisais, des rencontres artistiques que tu avais faites à Berlin, à Hambourg. Et tu me parlais d'un certain Bob Wilson que tu avais découvert à la Schaubühne de Berlin. Longuement, tu m'as parlé de son esthétisme, de sa quête de pureté, de son geste artistique absolu et radical. J'étais loin d'imaginer que Bob Wilson deviendrait des années plus tard mon maître, que je ferais avec lui l'ouverture de l'opéra Bastille et que je travaillerais sur 2 de ses spectacles. Souvent, longtemps, après notre rupture, j'ai eu envie de te le dire, comme peut-être te prouver le chemin parcouru, comme un besoin de te dire que j'étais peut-être devenu celui que tu rêvais que je sois. Il m'est arrivé de penser durant ces années passées en Irlande que j'avais mis en silence ma réalisation artistique à ton profit, que j'étais là pour t'encourager dans ta carrière. Finalement, je faisais preuve de rivalité vaine, comme bien souvent dans les couples d'artistes. Ah, ce besoin viscéral d'exister, de ne pas être celui qui est dans l'ombre. Tu vois, Gabs, nous n'aurons pas eu le temps d'épuiser ce sentiment et de découvrir ce qui se cachait après. Nous n'avons pas eu le temps de devenir des artistes responsables, matures, ensemble. Je le regrette. Parce que je crois que nous aurions fait beaucoup, tous les deux. Notre énergie était celle des bâtisseurs. Nous aurions très certainement bâti une œuvre. Je t'aurais mis en scène, j'aurais peut-être écrit pour toi. En ce dimanche de printemps, nous nous sommes tous les deux baladés dans cette ville, Paris, qui n'a pas encore perdu de sa lumière. La violence semble encore lointaine. Les gens s'embrassent, se serrent la main. Tu n'auras jamais connu cette période actuelle, faite de crainte de l'autre, les regards sans vie, inexpressifs des gens derrière leur masque. Le masque qui cache le désir, qui cache les mots, les mouvements des lèvres.
Tu es parti avant ces moments où en fait nous sommes interdits des autres. Nous sommes confinés dans des solitudes, impuissants face à cette pandémie, des pantins désarticulés d'un monde qui touche à sa fin. Et c'est à ce moment précis que tu reviens dans ma vie. C'est durant ces longues journées d'isolement que je nous revis. Je ne maîtrise rien. Non, j'ai la sensation que parfois c'est toi qui me fais agir. Tu vois, le temps est comme distendu, en apnée. Et puis j'ai l'impression que tu m'entraînes dans le fond, le tréfonds de ma mémoire, là où tu as trouvé à te loger sans que je ne m'en aperçoive. À mon insu, tu es venu te réfugier dans cet antre, dans cette grotte. Parfois, tu te débrouilles pour que je ne t'entende pas en me laissant le privilège de croire que tout vient de moi. Mais je sais bien que tu me guides. Je sais bien que tu guides ma main. Je sais bien que tu me montres les chemins ou que tu ravives les émotions. C'est comme danser avec une ombre. Cependant, au fil des mots, j'arrive à te ressentir sous ma main. J'arrive à sentir ta présence. C'est fou. C'est fou. Où que tu sois, je te sais être là quand je te convoque. Je sais même que tu me souffles à l'oreille des souvenirs qui finissent par revenir plus vrais que le réel. J'ai cette impression incroyable d'être capable de réveiller une réalité. Ouais, je suis pas fou. Il y en a qui voient la Madone dans leur cuisine. Moi, je te vois. Je te sens. Hier, j'ai lu le très long entretien que tu as donné, le dernier, lors de ta dernière création au Gate Theatre. 25 ans plus tard, alors que tu es mère, que tu vis en couple à Londres, tu parles de l'histoire que tu as eue avec un certain Français. Gabs, vois-tu, je ne crois pas à la fin de cette histoire. Je ne crois pas globalement que l'amour s'arrête. Non. Je crois que nous écrivons toute notre vie durant la même histoire d'amour constituée de nos rencontres et que l'amour est une quête vers la lumière, le divin, et que c'est la seule réponse faite à l'horreur. Nous vivons plusieurs histoires d'amour et nous n'écrivons qu'une seule histoire d'amour. Je ne crois pas que l'amour qui a uni fortement un couple disparaisse. Il a fini par vivre cet amour entre les molécules de l'air. Il constitue une mémoire qui s'est inscrite sur notre passage et que l'on peut faire revivre quand on le décide. Vois-tu, Gab, j'ai découvert. Je t'ai découvert. Tu ne peux pas jouer masqué. Précipite-moi là où je ne peux pas aller, au tréfonds de moi, de nous. Fais-moi découvrir ce que je ne sais pas. Sois mon guide. Oui, je te suivrai, je te suivrai. Te souviens-tu de ce dimanche matin à Paris? Il faisait beau, chaud. Une fois notre brunch avalé, nous avons grimpé sur les toits de zinc de l'immeuble que j'habitais. Je t'entends me dire « Let's go to the roof. Sun is shining. » Tous deux, sur cet îlot de zinc, donnant nos corps aux rayons du soleil, ton regard espiègle planté dans le mien. Tu lisais Le Monde, tu cherchais à comprendre le sens. Moi, je faisais la même chose avec le Guardian. Tu piaffais de colère envers la ségrégation en Afrique du Sud. Tu en voulais au gouvernement. Tu luttais contre toute forme d'injustice. Face à toi, le jeune homme que j'étais, à peine dégrossi, avait du mal à te suivre sur les terrains de tes engagements politiques. J'étais une espèce de petit bourgeois ignare qui ne comprenait pas grand-chose à ta colère. Par moments, elle me désarçonnait et m'effrayait. Je ne regardais le monde qu'à travers mon prisme d'enfant gâté. Il m'aura fallu prendre des gifles
et des gifles pour voir le monde, pour le confronter à mes peines et comprendre que mes peines ne valent pas grand-chose face à la misère du monde. Il m'en aura fallu des nuits de dérive, de solitude et d'abandon pour donner naissance à l'homme que je suis devenu. Errance et souffrance. Et quand le monde piquait trop, parfois je cherchais des bras pour me protéger. L'art de la fugue, je la connais pas mal. La fugue comme une posture. Pendant un temps, j'en ai fait mon violon d'Ingres. J'ai joué avec le feu, j'ai souvent risqué. Parfois, je me suis perdu. Dans une de tes lettres, tu parles de l'amant que je suis pour toi, du gorgeous lover. Si tu savais le temps qu'il m'a fallu pour avoir confiance en une possible séduction. Si tu savais le temps qu'il m'a fallu pour ne plus avoir peur, après toi, longtemps après toi. Je ne me posais aucune question, nos corps étaient faits l'un pour l'autre, ils savaient s'emboîter, se trouver. En fait, j'ai jamais eu peur de ton désir, parce qu'il attisait le mien, le transcendait. Je crois que mon désir de toi était infini, comme une vague dans laquelle j'aimais me noyer. Nous avons connu la passion, la vraie, celle qui est faite de feu, mais aussi celle qui détruit. Le besoin de nos corps jamais rassasiés par trop d'amour a très certainement eu raison de nous. Il nous a plongés dans un océan qui a fini par nous engloutir. Je reviendrai sur cette fameuse nuit, la nuit à Belfast, plus tard. Ce soir, j'aimerais te retrouver. Nous serions fatigués par trop d'amour et nous saurions trouver un équilibre, l'équilibre juste qui permet aux amants de vivre en silence l'un à côté de l'autre sans se parler. Je crois que nous y serons arrivés. Je le pense. Hier, mon bateau est arrivé à Rossler. Pour la première fois, je faisais la traversée. J'ai décidé ce départ sur un coup de tête. Tu ne sais même pas que j'arrive. Tu sais rien. Je voyage en 3e classe avec des hommes au visage buriné, quelques enfants, des femmes, sortis d'un film de Ken Loach. Nous sommes en 1985 et cette Irlande vers laquelle je vais est loin d'être ce pays européen qu'il est devenu. À cette époque, les Travellers se déplaçaient en carriole, en cheval, dans les rues de Dublin, leurs enfants à leur côté. Le lundi, les queues de chômeurs se formaient dans les rues afin que ces hommes et ces femmes gagnent leur argent de la semaine. Je me souviens que certains disaient « They pick up the money and then drink the money to the pub. They drink the money. » Et les enfants, eux, attendaient dans la rue. La ville, le soir, se recouvrait d'un épais nuage à l'odeur de tourbe, plongeant les ruelles dans une épaisse fumée blanche. Chaque foyer brûlant cette racine dans ses cheminées, luttant contre le froid et l'humidité. Au matin, l'odeur du houblon répandait son odeur au-dessus des toits. J'avais l'impression de me retrouver dans un monde en arrêt, figé dans le temps. Rien ne semblait avoir changé depuis les années 50. Une chape de plomb, figeant une société fatiguée de devoir se réinventer, à bout, et gardant cependant une curieuse énergie de vie faite de colère et de rage. Tu étais toi animé par cette colère. Tes engagements politiques, tes prises de position en faveur de l'Afrique du Sud, ta façon de revendiquer ton salaire, ta liberté d'être, faisaient de toi, à mes yeux, une femme
forte, courageuse et puissante. Tu étais une battante aux pieds d'argile. Le départ prématuré de ta mère avait fissuré ton être, et je me souviens de l'énergie que tu mettais à combler ce vide, la tête haute, avec fierté et panache. Vois-tu, Gerbs, je crois que j'avais pas compris tout cela. Je me souviens de cette longue discussion durant ce bel été de notre rencontre en Avignon. Tu étais adossé aux ruines d'un vieux château surplombant la plaine, s'étendant devant nous, et tu pleurais en silence. Mes bras autour de toi, je t'ai chuchoté doucement que je saurais te protéger, que je saurais t'éviter les nids de poules, que tu pouvais te reposer, que mes épaules étaient larges. Quelle prétention! Déjà, je me positionnais comme un sauveur. La vie, tu vois, Gabs, m'a appris que c'était vraiment pas la solution. Que nous ne sommes les sauveurs de personne. Tout cela est un leurre. C'est une pure création de notre ego en quête de reconnaissance. Moi, j'ai été conçu pour sauver un couple. J'ai raté mon coup, mes parents ont fini par se séparer, se rabibocher, se reséparer et enfin trouver une solution en décidant de se retrouver. Toujours est-il que j'avais raté mon coup. Alors la seule échappatoire à ma non-consistance pendant des années fut donc de m'identifier afin d'être reconnu comme un sauveur. Voilà, une sorte de super-héros faisant preuve de maturité et de discernement. C'est en gros ce que je t'ai offert du haut de mes 18 ans. Ah, il est très certainement plus simple de ne pas donner de nom à ses ennemis, de leur enlever toute forme d'identité. À cette fin, ils n'existent plus. Ils n'ont pas de consistance. C'est un magnifique moyen pour ne pas se confronter au danger et préférer la place de la victime. Vois-tu, Gab, j'ai souvent confondu cette place et la mienne par mimétisme. Il m'en aura fallu des années pour dénouer cette pelote. Eh bien, ce matin, en arrivant à Rosslare, j'ai pas encore fait le quart de la moitié de ce chemin. J'ai 18 ans et je suis un cheval fougueux, une sorte de héros romantique qui vient surprendre son amoureuse dans sa vie. J'ai traversé les grandes eaux, je me suis affranchi du poids de ma famille et j'arrive vers toi. Je me souviens m'être engouffré dans un bus qui me conduirait à Dublin. Ce pays inconnu ne m'était pas étranger. Je l'ai deviné, je l'ai reconnu. Tout de suite, je me suis senti chez moi. J'ai reconnu un lien avec ces paysages, avec ces ciels si particuliers, changeant en un instant, à la puissance des rayons du soleil déchirant les épais nuages, que tout semble soudain se figer dans une lumière incroyable, imprimée pour l'éternité. J'étais donc ce garçon, pas fini, qui découvrait ta terre et qui venait à toi. Devant l'entrée du Gate Theatre, j'ai lu ton nom en grand sur le fronton du théâtre. Je suis resté figé, apeuré, incrédule. Puis je me suis lancé, je suis entré dans le théâtre, j'ai décliné mon identité et suis rentré dans la salle plongé dans le noir. Tu te tenais sur scène répétant ce monologue, Fragment of Isabella, l'histoire de cette femme revenue des camps. Dans le silence, je t'ai longuement observé vivre, bouger, incarner ces douleurs. Tu étais hiératique. Puis, à la fin du travail, lentement et doucement, je me suis avancé, ma main courant sur le velours des sièges. Je me suis approché de la scène. Tu étais en train de remonter tes cheveux en un chignon fait à la va-vite. Tes doigts massant ta nuque. Puis ton dos, soudain, s'est interrompu. Je crois que tu avais senti que j'étais là. Tu t'es retourné lentement. Et ton visage a fait face au mien.
Silencieusement, tu es descendu de la scène et tu es venu vers moi. Pas un mot. Nous nous sommes rapprochés, je me souviens de tes seins contre ma poitrine, de ton ventre contre le mien. Vois-tu, Gabs, souvent je déroule cet instant, instant après instant. Il est un super garant contre les souffrances. Il réchauffe et protège.